Excited ka na ba ang kadugangan nga rides nga diapiryahan ng bayan? So anwari pa may ngali, tutukin nga video para imo ini. Pero an pa kaya na nga damay na sisipti ka na ba nga kwarta? Bayan sumering naman, pipilalibre ka na natin mga sangkay or kamag-anak. Ayaw ka suga dito kaawat, kadakbol natin na ang pagunahona, pag makadi ka. Kailangan mo yung bayad din entrance nga 20 pesos nga syempre ang pagsakay mga rides 50-50-50-50 bisang 50-50 na tim kamutangan nga nakasakay ka. Yes, amot at maupay para mag-enjoy kagyap ang kailangan mo yung kao. Para di ka maburing nga makita nimo na nga di rin nadadodrawing habang nasa kay kan rides nga na nimong buhok nga nakariba. Sigurado temporary nga maroroba ito kaya pagdara na lasudlay kung makadi ka man kay para katapos mo sumakay rides. Syempre, kailangan mo suklayon para maging maupay. Ang makikita lahat nato na entrance ang peryahan, syempre po ang tabok nga nakikita nato nagpakairira na nga diyan mga tin siguro amo ning preparation nga di gaganap po nga kalipi adton magtitikarabot nga sa mardingan patron ng Katbalogan. So ala na op din akong iyo pasulod ngan payag na ani ako. Pag ganyan bumalik ako peryahan. So para kita tan mga rides kanti nga bago na waray pa abrido. So magulat ako nga pagkala sa is nga pag abrihan mga rides nga di. Ngan iningayin nga oras na patemprano ko pagkada syempre excited good out ako para mabidyo ko kung gaano ya kaupay in mapawa pa. Ngan makikita natin medyo dordamo ng tao nga nakikita ko latan nila mga nang sobraan kalipay ngira kaya nakikita ang gira tungod nga kaupay yan mga bago nga mga rides nga ade. So ito nga time dili pa man open kumadto ka may trebos yes nakadto Mayor Dexter ngan may da sumapit akon nga babahino ko ito artista ba ito ya. Kaya no ma'am gwapo ko no artistaon. Oh ma'am yes gwapo talaga. Ang Mayor ang Katbalogan, syempre Mayor Dexter oy nga nantungod po kaya may dakita libangan nga ato ni Kalilipay para latad ton pagsalubong nga ikarabot nga patron nga thank you so much sa mga konsyalis nga kandago. Siguro usad yang nga bakasyones nga diha Katbalogan wala ko lugod ka aron nim para may shout out ko. So nga dinakitaan nato mga bago nga mga rides nga diha peryahan ng bayan. So ayan ngan kun upat ka mo nga dati magpalibot in relasyon, syempre naangin niyo nga sakyan nga Lanterwells. Syempre tungod nga dati ka magpalibot nga di naman lilibuton ka paigbaw pa ubos. Sigurado katapos mo ito pagsakay makakainomdum ka gud amo nga ng feeling nga gimpapalibot. Kung gusto mo lat ma-experience ang roller coaster nga adto Enchanted Kingdom waray problema may kita nga di Caterpillar. Syempre napakasimple lang pagsakay ni kay baga-baga kalaan sumakay ang roller coaster. Syempre pagpapalibot-libuton lang ka mga di amo ning sinisiring nga to tipid sulit ang iyong pagsakay ang roller coaster. So okay lang ito at least may ada syempre mapapakapot ka natin ito dire kay sinisiring nga waray la kita agad gulpi paniguro na tita ada para kusgun daw nga ni pwede kay glupad nga di ngan kung gusto mo lat mapilang gindrabin di si Dr. Octopus syempre amo itong kalaban ni Spider-Man sakay na nga di may Spider-Man sigurado makasakay ka magiging malipayong ka na syempre malingkod ka hinahinay yes gulpian to di ba kay di pa naandar nga pagpalibuto na ito hinahinay okay pa ito kay guti pala ito nga pag-abad nga kalipay pero pag sugad na nga birik sigurado tanggalat nga imo kalipay mababali na ito nervous pwede ka magpatayop ka mauli ka iyo. Ngan bisan paano kaging matig ang mga lalaki taga na nakablab bumigay na basta nabirik na kaya niya ginimo tumamod na la para makasurvive la ini nga birik-birik. Ngan kung gusto mo lang makaangkas kan Vin Diesel aniya palabas nga Fast Furious sigurado ininaangay mo Furious Fury magmamaniobra lang itong primera syempre mga segunda mga tersira makwarta nga doon na ito pagbulyo diretso na ito makatesting daw nga ito pag itaasin sukad na nga kataas nga bulyo yun sigurado pag may pustiso ka ayaw nagulag binutang kay sigurado matuto nga ito gulpi ni paniguro kung nagpo-problema ka ng pimples nga sumakay ka nga da sigurado may ngangalimtan ka nga may pimples ka na nga mahawas ka da kay gulpi yung pamusag nga gulpi nga paniganim na nga sigurado pag mahawas ka na nga da sigurado bagagit nalutaw nga syempre na yung kaluluwa nabayaan pa ito nga da ano mo nalito yung magpapatambalan ka na mauli ay yun kung bibiling ka man ang sinisiring nga sarakyan, syempre slowly but surely nga di ka na Grand Carousel. Syempre amo nin sinisiring nga kabayo nga gugtik. Syempre di man nin sinisiring nga karera nga nakikita nato na palabas talaga nga karera nga rumbay ang gugti ni pwede ka magsinakay-sakay nga di isakto lang nga libot ngan waray bilin nga kaluluwa. Ngan kung gusto mo naman ang kabigilogan ng buwan, syempre gusto mo kumitan magpakaradlo ka na. Kung waray ba sakay na nga di horror cab. Adi man nira horror cab, syempre amo ni masakay ka man nira luyungan may driver nga adi front. So mga pagsakay adi front. So adi po na akong mga kabarangay. So muna kapila pwera niya na. Nganon akong po ngayon ni pare. Okay, ngan pinanganak ko. So masakay latiran horror cab. So adi na malarga na nila truck. First trip. Yun, adi ng driver nga babanata na umamanibraw na ni kuya an iya sarakyan. So dire-diretso na ira happy trip. So wala ni guliyatay ngan alams na pagado na sulod.
Ang mga nervyoso, waray lanay, kaero lanay. Magiging tanawan ka na lang adi ko na nang panitabo nga nakikita mo nila mga nahong at ikang kakadlok, ikaw naman ay malipayon. So may pagbulos gadgyap, ano di gadgyapon, may patas la kung baga ito nga buta. And para ito naman ang mga bata na hadlokan, magpakaradlok nga rides, pwede rin nga depan slide. Siyempre di rin mahadlok nga, di kayo mag-iinuyas lerang bula-bula yan, o magsusurshoot lera. Siyempre amo nga bula nga kaladamuan, nga pwede la tira magpadaros-os, nga baga-bagal at mga preso. Kung ikaw naman ginutong pag sinakayan mga rides, siyempre wala problema ka, may snack nga di sa kob. O nangatanhan, may dera nga di popcorn, siyempre shake. Alright, may dala naman butang nga fries and mga baso nga may dala tira nga di french fries with hotdog nga nakabutang na po ito nga juice and shake. Kaya snack po ani kita kay ginutom ako. Andi rila sa kub may adalat nga di gawas nga mga snackan. Siyempre nakikita nato nagpakairila nga mga food carts. So ayan, di ka gugutumon nga di. Pag kumadi ka, may da po nga di fishball ang bibiniling po. Yes, may da po nga di first ng Pinas fried buffet. Siyempre ngan palitan po. So sigurado matatakam ka talaga ra sa mauli kayo nga di ka manunong kasing kardero. Kun waray ka service, waray problema kami nakapila lang nga di nga 3-seater makakauli kayo maupay. So nga di na nagtatapos na natin video. Salamat po at mga pumapalo akon. Ngan salamat po lahat at mga nagla-like. Pwede mo pa like otro, ngan papalo po ang mga waray pa nagapalo. Thank you so much nga di na nagtatapos na natin video.